Ekitabo kya Yobu eshuura ya kashatu. Okutonzya kwa Yobu ahabw'obusaasi. Bwanyima y'ebyo, Yobu yaayashamya akanwa ke, yaagamba, yaakyeena eizooba eri yaazaariirweho, naagira ati, Nkaahenwa ki, eizooba eri naazaariirweho ricwekyerezibwa, n'ekiro eki bangambiireho ngu maawe abakire enda y'omwana w'omwojo! Eryo izooba rihinduka omwirima, Ruhanga ow'ahaiguru areka kuryetaho, kandi rireka kujwerwa omushana. Omwirima n'ekibunda kya rufu birihindura eryabyo, ebicu birikondakondera, obwira-kabiri bwona buritiinisa. Ekyo kiro kikwatwa omwirima ndindindi, kireka kushemererwa omu biro by'omwaka, nobu kwakuba okubarirwa omu gandi meezi. Eego, ekyo kiro kiba engumba, kireka kuhurirwamu akaari k'okushemererwa. Rikyeenwa abakyeena ebiro, abarikumanya kwimutsya Leviasaani. Enyonyoozi z'omu buturuturu bwaryo zireka kujwa, ritegyereza omushana, guriburira, kandi ribura kureeba okujuguta kw'omushekye, ahabw'okuba tiririgaize nda ya maawe, nobu kwakuba okuzibira amaisho gangye kureeba obusaasi. Ahabw'enki ntarafiire ninzaarwa, nkabura kwitsya ninkishohora nti? Ahabw'enki naashangire ebibero by'okukiikirwaho n'amabeere g'okwonka? Kuri kyabaire kityo nkaabaire mbyami, mpunami, nkaabaire ngwejegyeire, nyehuumuriire, ndi hamwe n'abagabe b'ensi n'abahi b'obwengye baabo, abaayeyombekiire ebituuro by'ekitiinisa eby'okuziikwamu, nari shi n'abanyiginya abaabaire baine ezaabu, baijwize amaka gaabo efeeza. Kuri naabaire nk'enda erugamu etamanyirwe, nk'abeereere abatarareebire mushana. Okwo niyo abasiisi baba batakiitira kubi bantu, kandi niyo abaruhire baruhuukira. Niyo enkwatwa zihuumurira hamwe zituurize, zitakihurira eiraka ry'orikuzikoresa kubi. Omuto n'omukuru niyo bataaha, kandi omuhuuku tategyekyerwayo mukama we. Ahabw'enki Ruhanga ajwisiza enshoberwa omushana, n'abaine entimba aha mutima akabagumyaho? Ahabw'okuba beetenga rufu tibagibona, bagitimba okukira oku abantu batimba ezaabu esherekirwe. Ku bahika aha kituuro, bashemererwa munonga beesiima. Ahabw'enki Ruhanga ajwisiza omuntu omushana, otaine butooro kandi ou akubiire hamwe? Manya okutsinda kwangye kumbeereire ebyokurya, n'okuborooga kwangye nikweshuka nk'amaizi. Ahabw'okuba eki ndikutiina nikyo kirikumpikaho, kandi ekirikuunyitsa obwoba nikyo kirikungwaho. Tiinyine busingye, tintuurize, kandi tiinyine buhuumure, kureka enaku nizo zirikuunyeshukyeera.